tata wanna Udada walona kebotse ja kebotse be Yere haolwana Utwalenze legele ya shekale tata wanna Udada walona kebotse ja kebotse be Yere haolwana Yatlaba buntate Gadi kwa onjalwana Ewatashi kumatiba Ona ke obone Hake sabidi kasebanuna Yatlaba buntate Yatayam gadi kwa onjalwana Ewatashi kumatiba Ona ke obone Hake sabidi kasebanuna Setumosaka serute ole mpagane hayesu Nkabekere ya bela serute ole mpagane hayesu Nkabekere ya bela serute ole mpagane hayesu Sitole la serebola serute ole mpagane hayesu Akiri kera motho go ba mpagane o gala ki ithetsa ke mametse mantswa Sesotho ho ntse o thina mamandata masapong e ba ki iletse go kana na sapa le rena ka re thanya masoleng imba go tona mo tsama ikhatsatseng go ja di khenna go utlwile mantswa ke sa ba tantsa ba ka le sapa se ke ga tema tenge kwana ha magage ke ga tla mese tuta mosadi a fuga thekeng Uda peranya so buloma First irrigation O motla wa tshwanela Ibido takala mathango na yolani Ke mo rata hore go tsikhatso a kentse khobosho le ba mosudi ba bitsa Mosotho imba bo mata ba mitsa khosi ke tse ba re tshara ba thaba nnete ha se khosi nthona ke queen ka tabiana ka ngwana ka tshakela ka go bua ke ba bongata ba itheba ka lutula ka batho ba terene ba tirisa ka nna mafunga dikatana la ntlhapola le le moyeng o mosadi na go go ba mpusa ha ke na busa ke mosadi a nere ba suba nna ba ha mohale botho a sa re bina ka bothata fela re tswana tsa ka tlhoka kodi mosadi a ke mo ratang ke thabile o motla empa hona ke nyatsa dimpa tse motopo empa le teng ha ke tla nsitisa buisa dithebelo tse mamatoeng nka motoba ke motho na misitse ke mo jabitse kwana ha bo mmai me ha se ke rata le kudiata ho ya nteng e ba hala tsangela ke a thoma na paku ke tla mogolo ke tla molota ba satane ke na wa tla wa ga baka ke bona ha jampa le ba hodimo matlana ha ya mosetse mogau pele tla tse boiphitetso ke ka bitsa khaola ba jana ba se ba di go mpagane ha ke ntse ke go tla ka